miroir perdu dans un miroir perçu, comme un reflet de sel qui hantait mes nuits à 15 ans et demi, que de temps sans sommeil, en songeant à l'amour, en attendant qu'un jour il s'avère partagé. Mais quand venait l'aurore, se réveillait l'horreur de n'avoir que rêvé. Dans un miroir perdu, dans un miroir reclus, on se retrouve à peine. Où est l'adolescent et ses désirs naissants avant que l'amour ne vienne? Quand on cherchait des yeux à atteindre au travers d'eux une image incertaine. Qu'elle s'appelait Stéphanie, Morgane ou Nathalie, et mettons que soi-même. Et puis le temps se passe et les souvenirs s'amassent dans ce miroir sans teint. Comment pourrais-je agir si jamais celui-ci me renvoyait soudain? Comme une réminiscence de mon adolescence au travers des regards. Des gens que je recroise tout au gré des hasards, plus de 30 ans plus tard. Au charme des mystères, des amours passagères, venus d'un autre temps. J'ai choisi la chaleur d'un foyer protecteur, construit au fil des ans. Tout en gardant en tête que toutes ces amourettes avaient un point commun. Le désir récurrent de par les sentiments, vouloir devenir quelqu'un. Face au miroir troublant, je pense à mes enfants et autant à leur mère. Pourquoi dans leur sourire, je revois mes désirs d'un temps et mes chimères? Avoir cherché l'amour au travers de faubourgs et être tombé enfin au cœur d'un grand boulevard où le passé s'égare aux abords des chemins. Vous, ces petites vies et les petites envies qui meublaient ma planète. Souvent, sans le savoir, je vous dédie ce soir un bout de cette lettre. Pas à vous maintenant, mais à celle d'antan, à celle que vous étiez. En sachant que demain, nous n'aurions de commun que ce simple passé. Serait-ce suffisant pour supposer qu'un temps, l'amour puisse renaître? Sur les cendres fauchées, sur les vertes années d'avant de se voir être. Un homme qui s'embrouille s'épanouit en famille dans son rôle de père. Je suppose humblement que les regrets d'un temps ne tiennent qu'à son mystère.